shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 9 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Kala ta Rumhpang 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang hpe madat hkam la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe na la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 12 kaw na 14 hta na rai nga ai. Nanhte gara hku myit lu myit ta? Sagu ram ai masha langai gaw sagu 100 lu ai rai yang, dai hta na langai mi dam mat jang, dai 99 hpe bum lang hkan e tawn da nna, dam mat ai sagu hpe hkan tam na n rai a ni? Ngai nanhte hpe gaja wa tsun nngai, dam mat ai sagu hpe shi bai mu la jang, n dam mat ai sagu 99 a majaw kabu gara ai hta, dai sagu langai a majaw shi grau kabu na rai nga ai. Dai hte maren, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw, ndai kaji nun ai masha ni hta na marai mi pyi dam mat na hpe ra sharawng ai n rai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dam mat ai sagu a lam hpe na la lu ga ai. Tsingdu tsingman hpun ni gaw hkunhkraw nyip mat chye nga ai. Jahtum jalai Karai a mungga gaw prat dingsa agrin nga ai. Ndai mungkan hta mahkra hte gaw galai shai mat na rai timung, jahtum jalai Karai gaw tut e dinggrin anga nga na rai nga ai. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni a prat mung, tsingdu tsingman ni zawn, jahkring sha rai nga ai. Dai zawn, jahkring sha nga nga ai aten hta, masha ni hpe mung kam shamyet let nga sa ra ga ai. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang kaw mung kam shamyet let nga sa ra ga ai n rai a ni? Shing rai, jahkring mi sha grin nga ai masha ni gaw, jahkring mi na matu chyu sha, karum shingtau ya lu na re. Jahtum jalai grin ai Karai Kasang gaw, htani htana asak a matu karum ya na teng sha re. Shinggyim masha ni a karum shingtau ai gaw, sum ai, awng dang ai ngu ai, nga ai rai tim, Karai Kasang a karum bau sin ya ai hta gaw, sum ai, awng dang ai ngu n nga ai. Anhte lam shut kataw wa ai aten ni hta mung, masha ni gaw hkam sharang ai lam hta shadawn sharam lam nga ai. Rai tim, Karai Kasang a mara raw hkyam sa jaw ai gaw, shadawn shadang n nga ai. Shi a tsawra myit gaw tutnawng dinggrin anga nga ai hpe, kamhpa sak hkrung nga sa ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe gam grai ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta lai wa sai aten hta gam gran ya ai, Uru Seng Maw buga de Catholic sasana du shang wa ai labau lam kaw na, Hpakan Sara Gaiwang kata na mare buga ni hte seng ai ga baw kaw na, Mawan Kaba mare a lam hte seng ai hpe bai tsun galen ya na nngai. Mawan kaji mare gaw 1982 ning hta de hpang ai mare re. Miwa ni lungseng kaja nga ai shara ngu ai hku nna, Mawan ji ngu shamying ai re nga ma ai. Mawan kaba ngu Jinghpaw ni bai shamying la ai gaw, 1990 ning Jun shata kaw nna re nga ma ai. 1989 ning kawn hpung masha htinggaw masum nga nna, Sara Jawn nta matut naw tawng hpung masha ni hpe woi awn hpang wa sai, rai nga ai. 1994 ning kawn, Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung hpaw da sai. Shing rai, 1992 ning hta KBC hte pawng nna, nawku jawng gap nna nawku lai wa sai. 1993 ning hta, Salang Joseph Magawng Bawm Tawng a nta hpe mari la nna, Sangkalumban nawku jawng ngu shamying let, dai shara hta nawku daw jau nga ga ai. Nambat langai lang na nawku jawng mung rai nga ai. Ya nga ai San Michael nawku jawng gaw 2002 ning hta gaw gap la lu ai re. 1997 ning kawn, Laban nawku jawng, Jinghpaw jawng hte San Michael Mashalet jawng ni hpe mung hpaw tawn da lu saga ai rai nga ai. Ndai labau laika ka ai ten hta e gaw, htinggaw 42 tup rai nga sai hpe ka matsing da ma ai. Tara hkaw sara lahkawng, hpungtau langai woi awn nna, dai ahkying ten hta nawku hpung hpe woi awn woi sa nga ai ten rai nga ai. Matut nna Mawmaw Layang mare. Mawmaw Layang mare hpe 1998 ning kaw nna lungseng htu sha let de hpang wa ai mare re. Maw masha law wa ai hte, rau mare de na hpe ra sharawng nga let, 1988 ning, Julai shata 2 ya shani, Bumu Thing Maung hpe ahkang aya hpyi ga ai. Ndai hpyen du kaba kaw nna komiti shawng lata san da na lam tsun dat ai. Dai re ai majaw, kamhpa ging ai maw komiti ni hpe san da ga ai hte, hpaji jawng shara, Hkalup Hpung wang, Catholic Hpung wang, masat tawn da sai. 1989 ning April shata praw 5 ya shani Mawmaw Layang mare ngu masat amying shingteng, mying jaw mare hpaw poi hpe galaw la lu sai rai nga ai. 1989 ning hta hpung masha htinggaw nga wa sai. 1988 ning kaw na 93 ning lapran hpung htinggaw gaw 33 daram nga wa sai. Dai ten hta Mawmaw bum kaw nna yu ma ai ten re. 1993 ning hta Sara Thomas Tingba Tu Raw hpe lit hkam sara hku lu la sai. Dai shaning sara woi awn let, Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung ni hpe hpaw da lu sai. 1994 ning hta San Mary nawku jawng ngu amying shingteng jaw let laksan gaw gap la lu sai. Ya na San Mary nawku jawng Htingnu gaw, 2012 ning February shata 25 ya shani ginwa up Wa Jau Peter Nlam Tu Awng shaman ya nhtawm gaw gap hpang wa nna, 2013 ning April shata 19 ya shani hta Wa Sara Daw Francis Daw Tang shaman ya nna, dingshawn shang poi galaw la lu sai. Dai ten hta hpung htinggaw gaw 46 tup nga nga ai. Hpung masha ni a wenyi hpaw awn sara ni, Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung, Mashalet jawng, Laban jawng, Ginhtawng, Jinghpaw jawng ni hpaw da lu saga ai. Dai ten hta hpung masha ni a wenyi lam hpe woi awn yu reng zinlum ya ai gaw, tara hkaw sara lahkawng rai nga sai re. Matut nna Mawmaw Bum mare a lam hpe bai yu yu ga. Mawmaw Bum nambat lahkawng lang mungkan majan n byin yang, Jinghpaw ni mare de nga sai rai nna, Wadu Tingba ni a lamu ga re lam labau laika buk ni hta ka matsing da ma ai re. Shawng nga ai ni gaw salang Njai Labawp rai nna, nga nang wa ai ni, nambat langai salang Wadu Bawm lahkawng, salang Wadu La masum, salang Tingba Yaw mali, salang Hpala Numshang La manga, salang Sut Naw kru, salang Nga Ja sanit, salang Kawn ni matsat, salang Numji ni rai ma ai. 1964 ning hta mungdan majan a majaw mare hten mat sai. 1973 ning 74 ning hta e mare de hpang wa sai. Bai 1975 ning hpung masha nga wa sai. Dai hpung masha ni gaw, langai salang lawng gam lahkawng, salang labu hka masum, salang wa ga awng mali, salang kumshan la ja manga, salang nnang mung len kru, salang nang ja la ring ni rai nna, kahti galai nawku woi awn akyu hpyi ai ladat hpe woi awn galaw sa nga sai. 1975 ning hpung woi salang hpe bai san da lu sai. 1985 ning hta e gaw lit hkam sara nhtap hku hkun seng hpe lu la sai hte, RCM, KBC pawng nna nawku jawng gap la lu sai. 1988 ning Mungbawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung hpe hpaw nhtan la lu sai. Mungbawng ningbaw salang Gali Tang Seng, jan Kinlang Lu Awn, Num Hpung ningbaw salang Labu Tu Lum, Ramma ningbaw, 1994 ning hta e Wa La Ni Komiti ningbaw hpe hpaw nhtan la lu sai. 1990 ning laksan Singkalumban nawku jawng gaw gap hpang wa sai. Shing rai, Singkalumban nawku jawng hpe 1997 ning hta e gap hpaw hpang wa nhtawm, 1999 ning November shata, Iwi 2000 shaning Jubli poi hte manau dum let dingshawng shang la lu sai. Shing rai, dai aten hta hpung dinggaw 62 tup ndai mare kaw nga nga sai rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mai Ja Yang Jau Ginwang San Pyi Yu sara ninghtawng kaw shanu nga ai, Sara Peter Maru Ahtun gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVM gam gun wa jau mama, sara, sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, shakram dat lu nngai. Manga lang nna, Mai Ja Yang Jau Ginwang sasana ma hpung ni a makam masham hte kaga machye machyang sharin hpawng hpe i, sasana ma ni yawng 130 jan gaw lai wa sai, Oktoba shata 26 kaw nna 30 ya, 5 ya tup, sharin hpawng hpe awng dang ai hte galaw la lu sai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Sharin hpawng lamang hta sharin ya sai wa jau, mama, sara, sara num ni yawng, ap nawng ram ma ni hte shawang alu sak jaw ya sai alu madu ni yawng hpe, sasana ma hpung komiti ni yawng kaw nna nachying chyeju dum ai lam shana dat ai. Yawng hpe Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai Jau a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai nan gaw, anhte Tamune mare na San Thomas nawku jawng wang kata hta San Zita Kawknu hpe i gawgap sa wa na matu, hpung masha ni mamdan hkai nu daw rai alu tam shakut nga ga ai. San Zita Kawknu hpe atsawm gawgap la lu na matu Karai Kasang shaman ya u ga, ndai shiga hpe hkap madat la lu ai ni yawng mung akyu hpyi hkrum ya marit nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaw Bung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, Mangwun kaw shanu nga let i, ya ten hta bum ga kahtawng shara mi kaw yi sun hkauna galaw nga ai tsawra ai chyinghkai wa Joseph Lapya Gamtawng hte doi shawng yan galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte, galaw hkawm sa ai magam bungli hta ngwipyaw ai hte Karai Kasang a shinggyim nput hta sak hkrung hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Myu an nau ni yawng hpe bau maga lai wa sai, chyeju madu nu Ana Lahtaw Nang Mun a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, yen hkyen hkrum nga ai nta masha ni hte jinghku ni myit n-gun awai hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi kumhtung seng ra mahkawn dai. Htoi San Ningshawng ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang, Namdi Lamraw Yang mare, lagat lakaw shanu nga ai Jan Elizabeth Nmaw Hka Jang Ngai kaw nna, lai wa sai November shata praw 2 ya shani, CNA yawng a poi nhtoi matu, Namdi lupding lupwa hta myi sa hkungga nawng ya sai ginwang up wa jau Pita Lagai Tu Hkawng hpe grai chyeju dum shakram dat ai hte, Madu Yesu hta yup pyaw wa sai tsawra dik ai chyinghkai nu hte n nga masai ni yawng a wenyi ni, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, RVA shiga hpe madat hkam la nga ai ni yawng, myit ngwi simsa, kabu gara ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namhkai kaw shanu nga ai Lasham Roi kaw nna, Loihkam ginwang up wa jau George Singhang Laring hte Shagawng Bum ga shara shagu hkan, grai magam gun nga ai tara hkaw sara sarama ni yawng, Karai Kasang lam woi madun karum ya ai chyeju hte, ngwi pyaw hkam kaja let, ap nawng gun hpai shakut awng dang lu mu ga, Namhkai mare na numhpung ni yawng mung, myit hkrum myit ra kahkyin gumdin rai, myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga matu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Maina RC Hpyen Yen Tapang kaw shanu nga ai Jan Lasing Hkawn Doi kaw nna, Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam hte Wa Jau Jang Ma La Nu yan, ngwi pyaw hkam kaja let, grai magam hpe gun hpai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadaw mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta kani namhpam hpe lusha jai lang taw nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng, namhpam lusha hpe kabai kau nna, mai kaja ai magam bungli ni hpe tam galaw shakut sa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, shiga madat ni yawng, kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Christmas ten hta yawng myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, Htoi San Ningshawng ngu ai mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Htoi san shada, htoi du kabrim tsawm ai shana, mungkan ntsa hta lak lak lai lai shai nga sai rai. Mungkan masha yawng kabu ngwi pyaw, kasi simsa ai n shung shana, tsawm htap tsawm htap nga sai le. Htaw lamu hta, htoi du gen taw, gan hkawm sa lam woi ning shawng tai, Betlehem mare de sa nawku ga, Madu Yesu shang ai sai. Sinpraw de na hpaji rawng ai hkawhkam masum, hpung dik htum ai aja law ban mora ni hte, Madu Yesu hpe shagrau ai zawn, kabu gara ai myit masin hte, anhte yawng mung shagrau ga. Htaw lamu hta, htoi du gen taw, gan hkawm sa lam woi ning shawng tai, Betlehem mare de sa nawku ga, Madu Yesu shang ai sai. Htoi san shada, htoi du kabrim tsawm ai shana, mungkan ntsa hta lak lak lai lai shai nga sai rai. Mungkan masha yawng kabu ngwi pyaw, kasi simsa ai n shung shana, tsawm htap tsawm htap nga sai le. Htaw lamu hta, htoi du gen taw, gan hkawm sa lam woi ning shawng tai, Betlehem mare de sa nawku ga, Madu Yesu shang ai sai. E, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.